Ka-sana all, kaway ka-sana all. An iya. For today's, welcome to my vlog. Mag-adobo kita hin tahong. So, adi, igisa ta anay an iya lasuna, mga ka-sana all. Tapos, ukay-ukayon ta pagpula-pula. Shout out nga pala dida han mga taga-Yabongnon, han mga paragbaligya hin tahong. Wow, lasuna pala, mabango na. Okay, isunod ta na liwat an iya sibuyas. Tapos, ukay-ukayon ta, mga ka-sana all. Pag medyo naman baga makuan na it iya sibuyas, medyo mahamot-hamot na. So, Ayaw, di ba? Matamis gud pagpuy-an. Bisan diin si Plak puros tatahungan. So, okay, mga ka-sana all, baga medyo nakapakain nga luto yana tungod gab-i. So, ito na, mga ka-sana all, ilulun-od ko na an tahong nga pinikat nga tahong. So, 1 ka kilo ini hin tunga, mga ka-sana all. Mahal na pala yana an kilo han tahong, mga ka-sana all, kay 250 na an kilo. So, bali, may presyo na man gud yana. So, ini, mga ka-sana all, nga tahong nga akon yana inukay-ukay, nakikita niyo. Nakamarinate na ini, guys. Mga ka-sana all, kaway-kaway naman kamo dida. So, ito na, mga ka-sana all. An iya kuan, medyo na baga nagpula-pula na hiya, mga ka-sana all. So, ginbalhin ko ngay-an ini, mga ka-sana all, hin iba liwat nga karaha kay akon hiya tutul-on ka pagkuan, pagpatingka. Kay kun imo pagdamuon, makuri pag inukay-ukay tapos nakukunot. So, kailangan diri gud damo an imo pagkuan, pagpatingka hini, mga ka-sana all. So, amo la ito teknik kay kun imo hiya damuon, sige imo ukay, nakukunot. So, amo la ito it iya ideya, mga ka-sana all. So, okay, mga ka-sana all, thank you for watching. Pwede gihapon ini hiya, mga ka-sana all, butangan nimo hin kuan, iton sinisiring nira nga UFC. Tapos butangan mo hin harang, mas marasa ini. Mas maupay ini hiya nga pulutan, mga ka-sana all, kun medyo maharang-harang. So, amo na ito hiya, mga ka-sana all, it iyo baga nakikita. So, kun iyo ini humanon gud iton video, mga ka-sana all, iyon, ayon, amo na ito it iya pinaka-last na gud. So, okay, mga ka-sana all, kutob na la dinhi ito it akon video. Kay mahalaba, damo na la nga salamat.